Chini Korbuk constituency no Bubagra kwplai wngkha, 100% and sure. Tamoni bagwi hwnkhe chwng election department no swkang chwng saklaijak. Chwng oro press meet ma khaina thang tongo ba khlai phaikha. Main, first ni press meet ni main target ba chwng saklaini dai tongo. Chini Korbuk constituency no Bubagra kwplai wngkha, 100% and sure. Tamoni bagwi hwnkhe chwng election department no swkang chwng saklaijak. Chini Bubagra kwplai wngnai. Chwng bono message rwna muchungo, jara chini Tipra Motha, TWF tei YTF, tei joto Kolbukni local ni Tiprasa rok, chini one last fight ni jara o, jotono tini party hingyawi jatini bagwi vote rwnani jotono salaimani bisingtwi khlaiwi, chwng belai khusi ni khobor, khusi aswk khe khusi tamni hwnkhe chwng advance khwna vote ni swkang se vote rwmani bagwi. Hwnkhe chwng bono sana muchungo, norok khwna phungni 16 tarik khwna chini vote, chini right odhikar tongo. Abagwi norok jotono phungo dati thangwino norokni vote no rwi phaina wngthung, chwng abono koboknai. Ang Central Secretary YTF ni Topon Debbarma, tei chini oro tongo Block Committee ni Secretary Youth ni Sukimon, tei tabuk tongo members, tei yango tongo chini Tipra Motha member, Block Committee ni Kaka Moloi Dewan, tongo, tei tongo chini leader tongo tongmaio. Hwnkhe teibo chwng sana muchungo, khub funny and muni kothomni kok. BJP rok kwbangma jaga o leader rang bagwi tongo borok. Phiya a BJP ni borok rang pani phone khai sao tamsa, ano sao dada ba khe bagina hinwi sao tamsa. BJP ajka aiya sara amra taka diye gese, kiran taka nisi, khub ami to vote jito na hinwi sao. Abo khe ang khub BJP rok se rang bak phano vote le malaiya bo, srai srai wngnai. Hwnkhe chini 31 ni ponchayat tongo total o, 31 ponchayat no chwng 31 no kwplai wngkha hai se. Abagwi norok ta uanadi, chini tamo kwplai sudu, chini Tiprasa ni kwplai se wngnai, chini Korbuk constituency kwplai wngnai, oro chwng Bubagra kwplai mane chwng joto se kwplai o jaga o, oro MDA kwplai mane chwng joto se kwplai. Abagwi norokni vote norok thangwi vote rwna bagwi chwng jotono phungo thangwi vote rwna bagwi chwng norok joto lukurokno kobogo. Hwnkhe tei sana muchungo twi press ni bisingo, miyani je chwrailamo kok samani Bubagra, abo bui kaham khe buchiyani bagwi se Bubagra chini logi tongnai, tamo hwnkhe chini ha chini sason khai kwlangnai bo constitution right ni bisingtwi khlai, bini pore bo Bubagra, Bubagra tongnai, chwngmani kwrwngwi tongnai, haiphano bo politics o tongya hwnmani kok se. Kintu chini borok buchiya bono, mane chwngbai tongnai bo, nini logi kaham hamya bo thwiya sano chini logi tongnai, obo se bo. Mane dophani bagwi bo samung khai thangnai, omo se. Boni bagwi to bo kunu MLA temla bachaya. Abagwi norok bono tei ta uanadi, borok bo je fake news khainai rok khai tongo, omo kunu kirina kwrwi, Bubagra chini logi tongo, sara jibono tongnai, thwiya sano tongwi thangnai. Abo se kok kwcharino ang norok joto lukurokno Tiprasa rokno kok sana muchungo, chini vote, chini odhikar no rwna wngthung, omo chini one last fight o chwng kwplai wngnai. 100%, thank you tei so much chini social media rokno tei press meet bisingo jara khnai tongnai bo khna, 16 tarikh o jotono phungo dari thangwi vote nang thung. Jotono hambai tei khulumbai kha.